A o le feagai tatou ma le faafeiloaiga i lenei afiafi, fia faitauina ni upu mai le Afioga a le Atua. Ina te paeia outou i le lagi ma vaai le lalolagi i lalo, auā e mavae atu le lagi e pei o le asu, e pala le lalolagi e pei o le ofu, e faapena lava ona oti o e nonofo ai. A o lau faaolataga e faavavau lava lea, ma le amiotonu mai ia te au e le gausia lava lea. Folafola mai e le Atua mea uma e tusa o lana fuafuaga. Faafetai i le Atua e tumau pea lona agalelei, mai e mavae le lagi e pala le lalolagi e pei o le ie ma le ofu, a o lana faaolataga e tumau lea e faavavau. Viia lea o le Atua i lenei itula afiafi, le Atua o le ona mea uma, o le na faia oe ma au ma i tatou uma, o le Atua foafoa, o le Atua e mamalu ma silisili ese, e ao ona tootuli uma i ai tagata soifua i le lalolagi o lo o tatou i ai nei. Ona ou fiafia lea e faafeiloai atu i le mamalu o le tatou Ekalesia Aoao o le Lalolagi, lau Susuga i le Taitai Pastor Willie ma le aiga, aemaise le aufaigaluega mai lava i susuga i faifeau e oo lava i aoao ma TMI. Ou te faafeiloai atu ia te outou uma e tusa o lo outou feagai ai ma le galuega a le Atua i lenei vaitaimi. Sili foi ona ou faafeiloai atu ia te outou uma lava o e o avea o tagata Ekalesia Aso Fitu Tutoatasi i le lalolagi atoa mai lava i e matua seia oo lava i nai fanau iti. Faafeiloai atu ma le agaga fiafia i lenei itula afiafi e tusa o le tatou sauniga. A o le i feagai la tatou ma le tatou tatalo, ua tuuina mai ia te au lenei avanoa ou te lauga ai i le aso lenei. Ma o le aso lenei ua faatulagaina ma ua faailogaina, o le aso na faamauina ai i pepa a le Malo i Niu Sila le igoa o le SYSTAC po o le Samoa Tutoatasi i le lalolagi atoa. Ua avea foi la lenei aso se aso faamanatu mai lava le taimi na amata mai ai lenei galuega seia oo mai i le taimi na fai ai ma faamauina ai i pepa i totonu o Niu Sila mai le 73, 1973 seia oo mai lava i le 1980, na faatoa lesitala ai pe incorporate ai le tatou lotu i totonu o le Malo o Niu Sila. Ma ou te fiafia e avea au ma sui ona e foliga mai ua tele nisi ua fai i lagi le latou folauga, ia, a o lenei afiafi ou te fiafia ina ua tofia au ou te lauga ai. Peitai, e tatau ona avatu nai mea iti ia faamanatu atu ai le tatou galuega ma le tulaga ua i ai. 7 tausaga o taumafai le galuega i Samoa e le mafai. Peitai, ina ua oo mai le susuga i le toeaina ia Mapusua Kofe, o ia lena na tatala ai le uluai Ekalesia Samoa i le nuu o Laulii ia ma lona aiga. 1982 na amata ai foi le galuega i lalo i Christchurch i le susuga ia Satia. 1985 na amata ai uluai sauniga po o uluai Ekalesia Aso Fitu Samoa Toatasi i totonu o Amerika i le susuga ia Papu Siofele. E le gata foi i lea, o i Ausetalia, o Sini, na amata ai le tatou galuega i le susuga ia Taumaloto Pone ma le faletua ia Susana, ia faatasi ai ma le susuga ia Pastor Telefoni Pone. O i inei le mea o lo o matou i ai nei, Kuiniselani, susuga ia Lopati Manu ma le aiga, ia aemaise le susuga ia Faauma ma le aiga, ia ma le susuga ia Ili ma le aiga. Ia o i latou nei na amataina ia tatou galuega i nuu taitasi e pei ona tatou i ai i le taimi nei. Ae ou te faafetai o le 1983 taunuu mai le tatou taitai le susuga ia Pastor Willie. E ui ina toaitiiti lena vaitau ma ua amata ai le galuega, ae ua tatou vaai atu i le tupu ma ola le galuega ina ua tulai mai ma tatou mafuta faatasi ma le susuga ia Pastor Willie Papu. Matou te faafetai tele atu, Pastor. Faamalo le onosai, faamalo le finau. Ua e faataunuu ou tiute na malauina ai oe le Atua, ia o lenei ua tatou maua mai ai lenei ituaso i le agalelei o le Atua ma Lona alofa. Ua faitau selau o tatou ekalesia, ua tupu ma ola le galuega, ona o lou onosai ma e faia ma lou loto ma le faamaoni le galuega a le Atua o lo o tatou i ai nei. Ia, o le a feagai tatou ma le tatou pese, o le viiga lenei o le a usuina atu. Tasi lenei viiga e masani ai ma na amata mai ai le tatou galuega i tausaga ua mavae mai lava le 1973 seia oo mai lava i le taimi na lesitala ai, ia ma ua galo atu ona ua sui foi le soifuaga ma le mea ua tatou i ai. Ia o le a tuu atu le avanoa e aualofa ai mo le Ekalesia Aoao, tusa o le agaga faafetai i le alofa o le Atua ua tatou aulia mai ai lenei aso 29 o Setema 2020. Matagofie le alofa, matagofie le olioli, matagofie le filemu o le alofa mai luga e matagofie le alofa mai luga e matagofie le olioli e le mavae e matagofie silisili maualuga o le alofa le filemu le fiafia e le mavale fiafia moni ae puna mai pei se vaitafe tumu lou loto i le vaiola o mea alofa mo i tatou e matagofie le a tatou faamaulalo i le Atua le tatalo, amata ai le tatou sauniga. Lo matou Tama e o i le lagi, e leai se mea e faatusa i ai lou mamalu ma lou silisili ese. Faafetai tele lou agalelei ma lou alofa e te faasoa mai, le ola fou ma le malosi fou. Ua mafai ona matou maua ai lenei aso faailogaina e faamanatu ia i matou lou aao na e taitaiina mai ai lenei galuega. Le Atua e, e valaau ia te oe le Agaga Paia e fai ma fesoasoani. Pai maia ina ia e laugaina lenei feau, ina ia matou iloa lou alofa e taitaiina atu ai i matou i le faamoemoe i le ola ua e saunia. I lou suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amen. O le autu o le tatou mataupu i lenei itula afiafi, matou te lē faafilogia le Afioga a le Atua. Matou te lē faafilogiaina le Afioga a le Atua. Aisea ua aumai ai lea mau? E i ai mea a tutupu mai i le taimi nei. E i ai mea ua leva ona tatou malaga mai, a ua tatou oo mai i le iuga o mea uma tatou te i ai. Ae le mafai foi ona malolo le fili ma Satani, taumafai ina ia mimilo le upu moni a le Atua, ina ia faaseseina ai oe ma au. Fai mai le fetalaiga a le Atua i le tusi o Mareko, fai mai le fetalaiga a le Atua, o le mea lenei ou te fai atu ai ia te outou, ou te fai atu ai i tagata uma lava, i nā mataala ia. Aisea le Iesu ua e fetalai i lena mea? Faitau i le tusi e lua le Korinito lona mataupu e 2, 2 Korinito lona mataupu e 2, fuaiupu e 11, fai mai le fetalaiga a le Atua ia i tatou i le taimi lenei, ia e mataala, aisea, ina ne i olegia i tatou e Satani tatou te lē valelea i ana togafiti. O le mau autu o le tatou lauga i le taeao i le afiafi lenei, Korinito 2 mataupu e 2 fuaiupu 17. Auā o i matou nei e le pei o le toatele o e filogia le Afioga a le Atua, a ua matou tautalatala atu ma le loto lelei. I le faaaliga faa-Peretania, ua le taua ai le loto lelei, ae taua o le faamaoni, sincerity. Ua matou tautalatala atu ma le a? Ma le faamaoni mai le Atua foi. Ua tautala le aposetolo, ua silafia ma ua iloa le aposetolo, o ia o loo feagai ma le avega o le feau, o lo ua i ai foi Satani i totonu o le galuega o lo o faafilogia ai le Afioga a le Atua, ua avea ma faafitauli mo le aveina o le feau o le faaolataga. Fai mai le Afioga a le Atua, o i latou uma o e ua latou iloa le Atua, a ua le mafai ona latou auauna i ai. Ona fetalai loa lea ma tautala le aposetolo o le mau lea, fai mai, matou te faafetai i le Atua o le matou te manumalo ai. Ona o le a? Ona o lo o matou avatu i nuu ese le manogi o le mataupu e uiga ia Keriso. Ona fai mai lea o le Afioga a le Atua, o le manogi lena ua avatu e lua mea o lo o i ai. O le manogi e laveaiina ai le tagata agasala po o le tagata malaia, o le manogi foi lena e atili ai ona ola le tagata faaolaina. E lua la vaega o lo o aumai totonu o le mau lea. O le manogi mai le Atua, o le mataupu ia Keriso. O le manogi e ola ai, ma le manogi e oti ai. Lea la ua fai mai le autu, auā i matou nei e le pei o le toatele, e le toaitiiti ae toatele. O ai? O e faafilogia le Afioga a le Atua. Ua tele aoaoga ese ua i ai i totonu o le soifuaga lenei, aemaise foi si o tatou atunuu i Samoa. Ae fai mai le aposetolo, a o matou matou te tautala atu ma le loto faamaoni, o le loto faamaoni. Vaega muamua, filogia le upu moni, filogia le upu moni. Faafefea ona filogia le upu moni? Korinito e 2 lona mataupu e 4, lona fuaiupu e 2 e oo i le 4. A ua matou lafoai mea lilo e mamā ai. O a ia mea? Mea leaga, o mea pepelo, o mea e le tusa ma le finagalo o le Atua. E le o savavali ma le amio pepelo, e le o faafilogia e i matou le afioga a le Atua. A ua faailoa matou e i matou le loto fuateifo o tagata uma i luma o le Atua, i lo matou faaali atu le upu moni. O le autū lava lenei o le feau o lo o ave le au aposetolo. E le faafelogia, ae ave o le upu moni. Aisea? O le upu moni e ola ai. Fai mai le fuaiupu e 3, afai foi ua ufitia la matou talalelei, ua ufitia i e ua fano, ua faatauasoina manatu o i latou o e le talitonu o le Atua o le lalolagi nei. Aisea? Ina ne i pupula atu ia te i latou le malamalama o le talalelei i le mamalu o Keriso, ua tusa o ia ma le Atua. Fai mai le aposetolo, o lenei feau, e i ai tagata latou te le talia. Afai e punitia le feau lenei ma le talia e tagata, e le o latou a ua ofitia e le tiapolo ma faatauasoina e le tiapolo o latou manatu, ina ia aua ne i talitonu i le Atua. Ua ufitia, ufitia faafefea, ua le mafai ona toe lagona e le tagata le feau a le Atua. A ua sui, ua sui le mea e auauna i ai. Ai ua matua faatauaso e Satani. Aisea? Musu Satani e toe pupula atu le malamalama o le talalelei po o le malamalama o le tala ia Iesu i mafaufau o tagata, ae tuu ai pea, lea na fai mai ai le tatou autū. Aisea? Ia mataala. O Satani foi ia, la foi ua lotu. A ia taumafai tatou ina ia tatou iloa ma taofi le upu moni a le Atua. Afai ua ufitia, e sili ona matautia. E a? Ufitia i e ua fano. E ola fua a ua oti. A le talia, e ola fua a ua oti. Peitai, Paulo, o le a sau tala i lea mea? Roma muamua, mataupu muamua, a fuaiupu e 18. Ua faaali mai foi le toasā o le Atua mai le lagi i le amio faalemata'u ma le amio leaga uma lava a tagata o e taofi le upu moni ma le amio le tonu. O ai i latou ia? O tagata kerisiano, a ua latou le ave le viiga i le Atua, a ua taofi e i latou. Aisea? Leaga e i ai le mamalu faalelalolagi e mananao ai. Fai mai le Atua, o i latou ia e faalemata'u, ua leai se fefe i le Atua, ua amio leaga uma lava tagata o e taofi le upu moni ma le amio le tonu. Ua le mafai ona alu le upu moni. Afai foi e alu, e alu a ua avatu foi le latou polokalama ina ia mafai ona filogia ai le upu moni a le Atua. Oi talofa! Ae fai mai le aposetolo, la ua uma ona faaali mai le toasā o le Atua mai le lagi i e faalemata'u. O ai ia tagata? Tagata ua le fefefe i le Atua. Ua pule ia i latou o latou lava manatu ma latou aoaoga. Ua fai e sili ona atamamai i latou i lo le mea e fai mai le Atua, ona le mata'u lea i le Atua. Aisea? Leaga e leaga le amio. Le a le amio leaga? Fai mai, o ese atu ia outou o e fai amio leaga. Le a le amio leaga? O le mea e fai mai le Atua e fai ae le faia. Mea e fai mai le Atua e fai ae le faia. O ai latou ia? Fuaiupu e 23, ua latou fesuiai foi le mamalu o le Atua soifua pea lava, ma le faatagata o le tino o le tagata i uvale, ma manu felelei, ma manu vaefa, ma mea e fetolofi. O a mea o fai e tagata ia? Ua taofi le upu moni a le Atua, ua le mafai ona avea, ae taofi, aua ne i toe avea. A o le a le latou mea o fai? Ua fesuiai le mamalu o le Atua soifua ma le faatagata o le tino o le tagata. Tou silafia outou, i ona po nei, ua tatou vaaia i le tele o faatusa. se tasi faatusa o le faatusa o Iesu, vali lelei, manaia, ua ifo i ai. O nisi faatusa o se faatusa o le fafine ma lana pepe, ua vali lelei ma ifo i ai. Ae fai mai le Atua, ua matuā faigata i tagata ona talia le upu moni, auā ua latou faia mea latou te auauna i ai. O le faatusa, lea e te vaai i ai, o le faatusa o Iesu, o le faatusa o Maria, ona o lea e ifo i ai. Aisea? O mea na faia i lo latou atamai, ma mea na faia i lo latou poto. Aisea le mea ua latou ifo ai i lea mea? E tetee i le Atua, fai mai le Atua, aua ne i fai mo oe se Atua ese i ou luma, aua ne i fai mo oe se tupua o ta, po o se faatusa o se mea e tasi o luga, po o lalo o le fanua, ae a, ae o e fai. O ai ia tagata? E latou te iloa lelei le Atua. A ua manao ia faafilogia le mamalu o le Atua i mea o faatagata. E te fiu lava e vali le ata o Iesu, e te fiu e vali le ata o Maria ma le pepe, a ia iloa lelei e manaia mai fafo, a o totonu o le ogasima le mea lena na fai ai. Toasa le Atua, e faatusa le Atua i se mea leai se ola, leai se manava. A o le mea lena ua tupu i ona po nei, aemaise i totonu o le Ekalesia. Sister, afai o i ai sau tupua i lou fale, taimi nei ua tatau ona aveese. Ifo i le Atua, ia e matau i le Atua. Ae aua ne i e faia se mea e te faasagatau ai i le Atua. Ua oo i le taimi tatou te sauni ai. Ua oo i le taimi. Fuaiupu e 25. O i latou ia o e ua fesuiai le upu moni i le Atua ma le upu pepelo, ua latou matatau foi ma auauna i mea na faia, a ua tuua o ia na faia o ia, o le viia e faavavau. O i latou lava ia, o lo o fesuiai lava le mea moni ma le upu pepelo, o aoaoga sese, ma latou togafiti e taumafai e musu le tiapolo e toe ave le feau. Musu le tiapolo e toe faalogo tagata i le upu moni a le Atua. Ae aumai mea pepelo ma mea o aoaoga sese e aoaoina ai le fanau a le Atua. Ua leai foi se viiga o le Atua. Aisea? Ua ifo ma auauna i mea e leai ni ola. O le a se upu a Iesu i ia mea? Aisea le mea ua taofi ai le upu moni? Mataio le mataupu e 23 fuaiupu e 13. Oi talofa ia te outou tusi upu ma Farisaio, tagata pepelo, auā ua outou pupuni le lagi, le Malo o le lagi i tagata, aisea, auā tou te le ulu atu i ai. Ua outou vavao foi i e ulu atu i ai. O ai le tautala i ai? E tautala i le aufailotu, e tautala ma fetalai le Atua i e faitofi i totonu o le Ekalesia. O ai ia tagata? Tusi upu ma Farisaio. Ae fai mai le Atua, e le o ni tagata lelei, o tagata pepelo. O le mea ua leaga ona latou faia, ua pupuni le lagi mo tagata. Pupuni faafefea? Vaai la i le mea ua pupuni ai. Ua latou fiafia i le mea sili e taoto ai i faiga ai, ma nofoa sili e sunako. O le a le mea ua latou faia? Ua latou galulue, fai mai ua latou galulue ina ia faalautele tuupao o latou ofu, ma ia vivii atu tagata ma fiafia ia te i latou. A oo i le aso e mafai ai ona o i sauniga, ona fiafia lea e o e nonofo i nofoa maualuga i le sunako. A fai faiga ai, ua o taooto le mea maualuga ina ia alofagia i latou e tagata ma ave i ai le faaaloalo ma vivii atu i latou. Aisea? E manao Satani e maua le viiga, ia viia oe. Ekalesia Tutoatasi e leai. Ave le viiga i le Atua. Faafetai o lo o i ai ia te oe ma au le faamoemoe. E le sili lava se isi i le Atua. O nei mea tatou te faia, e le o ni mea nei, mea mai anamua i le taimi o Farisaio ma Tusiupu. A lea ua aumai nei e tusa o le tatou aganuu, ua lelei o le aganuu, ae aua ne i atua i ai. A oo ina e nofo mai luga, ua leai se isi vaaiga a tagata e vaai ai i le Atua, a ua vaai ia te oe ma au. Faasili. Aisea? Fai mai le Tusi o Isaia e 4 lona fuaiupu muamua. O lea aso e taofi atu ai e fafine e toafitu i le tane e toatasi. Faapea atu, matou te ai a matou lava meaai, matou te oofu foi o matou lava ofu, tau ina igoa i matou i lou igoa, e aveeseina ai o matou luma. O le upu o le valoaga po o le upu mai le Tusi Paia, a tau le fafine o le Ekalesia, a tau le tane a le Ekalesia o Iesu. Fai mai lea, o le aso e o atu ai fafine, e taofi atu ai fafine e toafitu, fitu Ekalesia mai Efeso e oo lava i Laotikaia. Tasi le tane o Iesu, a o le mea ua ofo ai faafofoga, e faapea atu, matou te aai a matou lava meaai, matou te oofu i o matou lava ofu, tau ina igoa i matou i lou igoa, e aveeseina ai o matou luma. Iesu, matou te le manao e aveese o matou ofu, matou te fia oofu pea i o matou ofu o lo o masani ai. O a nā ofu? O a matou amio, ma amio o matou olaga i o matou tuuinanau ma vaivaiga, matou te fia oofu ai lava. Matou te le fia aai foi i meaai, ua lava a matou meaai. O le a le uiga o lea mea? Matou te le toe fia aai i le areto o le ola o le Afioga a le Atua. Ae tuu ai pea matou aooga pe oti ai, po o le a le mea e oo mai, pe sese pe sao, tuu ai pea matou aoaoga. Fai mai le fetalaiga a le Atua i le agelu i le tusi lea o Sakaria o le mataupu e 3, Iosua, tatala ia ou ofu, ofu elelea. Avatu le ofu manaia lea e te ofu ai. O le a lena mea? Fai mai le Atua, Kitiona, aveese lena ofu. Ua faamamaina au amio. Ua aveesea au solitulafono. O a uma mea na e leaga ai, ua aveesea uma. Ae avatu le ofu lea o Keriso, o le amiotonu o Keriso, e te ofu ai. Sister, ua oo i le taimi e sui ai ou ofu. Ua oo foi i le taimi e sui ai ou ofu. O tatou ofu, aisea? O tatou sauni mo le tatou malaga. Ofu le ofu fou e o ai le malaga. Te le alu ma sou ofu faigaluega i le malaga. O le ofu fou, o le a le malaga? Sauni mo le ola e faavavau o le a tatou savali ai. Tatou te ui faigata ma tiga, a o le iuga, o le ola e faavavau. Fai mai le Atua ia Isaraelu, le a le mea ua faapea ai? Ae fai mai le Atua, i le tusi a Esekielu o le mataupu e 13 fuaiupu e 4, Isaraelu e, ua faapei o alope i le vao ou perofeta. O ai perofeta? O le aufailotu, o e auauna i le Atua i mea paia. Ae fai mai le Atua, Isaraelu, o perofeta na ia te outou, ua pei o alope o le vao, o ou perofeta. Aisea? Le a le mea ua tau ai? E lelei ia te oe pe a faaigoa oe i se tasi pe ioe tuuaina oe pe faaigoa oe i se manu se i tulou. E te le fiafia. Ae fai mai le Atua o perofeta a outou Isaraelu pei o alope, o fesili, aisea le mea ua faatusa ai? Le Atua, aisea ua e faatusa ai perofeta a Isaraelu i pei i alope? O le a aumai le tusi lea se i tatou vaai ai po o le a le uiga. Pese Solomona o lona mataupu e 2 lona fuaiupu e 15. Ina outou pupu'e ia ma tatou o alope, o alope iti, o e faamaumau i vine, auā ua fua o tatou vine. Fai mai le Atua, se pupu'e mai ma tatou alope. O a alope? O alope iti, e foliga mai e tele, e tele alope iti. O le a le mea o le a pue ai? O le au faamaumau lena i vine, faaleaga le tovine. O le masani a le manu lea o le alope, e i ai ona uiga. Muamua, e faitogafiti. Lua, e tau faasese. Tolu, e tau faavalea. O le uiga la o le manu lea se i faamatala, e fia nofo i tafatafa o mea o faatoaga vine. A vaai atu le alope o tautau mai mo matua manaia le vine, o lana galuega e fai, e matua tamoe e faatoulu uma i lalo fua o le vine. Aua ne i se vine aoga ia toulu i lalo. Ae fai mai le Atua, e le tasi se alope e tele alope. Le Ekalesia, o le galuega lena a Satani o lea e fai nei. E le manao Satani e toe fai se mea i le mea ua uma ona faia ua leaga. E le toe popole i ai Satani. Ae manao Satani ia matua aveese le tagata e pipii i le Atua. O ai ia tagata? Tagata e talitonu ma usitai ma matau i le Atua, ua i ai totonu o le aiga o le Atua. Manao Satani se auala e aveese mai ai, aua ne i faaolaina. O a auala? Auala e fai e tamai alope iti. O ai alope iti? Fai mai Iesu, le Atua, o au perofeta e pei o le alope o le vao. Ae sau i le mau lea, o alope iti. O lona uiga, e tele tamai alope. O a mea o fai? O loo taumafai e faasesee tagata. E le pei o le alope alu toli i lalo ia fua o le vine, a ua avea oe ma au ma tagata o fua o le vine a le Atua, e o e fai, taumafai se auala ina ia faaseseina ai. Sa ou matamata i le TV i le isi aso o lauga se tasi faifeau. Fai mai le upu o le faifeau lea, afai la na malolo le Atua i le Sapati, e tatau ona tatou auauna i se Atua paie, se Atua gagase vave, se Atua e moe. E mafai ona tatou auauna i ai i lena Atua. Soe, o fea i ai le manatu na e sau mai totonu o le Tulafono e fa, ia e manatua le aso Sapati. Le aso e a, faapaia, malolo, faamanuia. Ua ala na e tau, na aumai le aoaoga ia faasese ai loto o tagata, ia aua ne i talitonu i le Sapati o le Atua. E le o le faasese ea lena a tiapolo. E le o le taumafai ea lena ina ia sui ma faafilogia le afioga a le Atua. Talofa Samoa, e le oti le faifeau na mo oe, na o oe lava e te oti. Ua oo le taimi e tatau ona tatou manatunatu ai ma vaai le mea e fetalai mai ai le Atua, o le mea e fai, e usitai i le mea e fai mai le Atua. Fai le mea e fai mai le Atua. A ia e faaeteete, e i ai lava le taimi e te alu ese ai. Aisea? Leaga ua tumu le lalolagi, aemaise i totonu o Samoa tamai alope. Atonu o le aoaoga ia e mafai ona aveese mai ai pe afai e te le mau. Ekalesia, o le upu faatomua ai tatou sauniga. Ou te fai atu ai ia te outou uma, ina, ina matala ia. Aisea? Ina ne i oleolegia i tatou e Satani, tatou te le valea i ana togafiti. Pei ona ou fai atu, e le lotu se tagata valea i totonu o le Ekalesia Tutoatasi. E talitonu foi la lou loto, e le mafai e Satani ona faasese ia te oe ma au. Aisea? O le upu a le Atua. Ioane 15 lona fuaiupu e 5. Fai mai a le Atua, o au nei o le vine, o la outou, o le tumau ia te au ma au ia te ia, o ia lava lena e fua tele mai. Auā e le mafai e outou ona fai o se mea e tasi pe a ou le i ai. Po o le a le malosi o Satani ina ia aveese mai tatou, mai lo tatou mafuta faatasi, ma le fealofaniga faatasi, ma le talitonuga e tasi i le Atua, a tatou pipii i le Atua, e le mafai e Satani ona aveese tatou. Aisea? Tou te silafia, e alu lava le alope ma faatoulu i lalo fua, ae i ai lava nai fua o la e mau. O le ata lena o oe ma au. Afai e tumau ia Iesu, leai se mea tatou te popole ai. Fai mai le upu a le aposetolo o le tusi o a Efeso o le mataupu e 3 lona fuaiupu e 17. Ia nofo mau Keriso i o outou loto i le faatuatua, ma ia mauaa. E le gata ina nofo Keriso, a ia mauaa. E fiu tagata, e fiu Satani, e fiu tamai alope, e lue oe, a ua matua mausali, leaga o lau ua mau, e mau i le vine. O le mea matautia le mea ua oo i ai. Lauga le feau i le isi Aso Sa i Samoa, e le susuga i le faifeau na avea le feau. Ua oo la le feau i mea o meaai, mea e sa ma mea e le tatau ona fai. Ae fai mai le tala a le faifeau lea, aisea le mea ua faasa ai fua ona ai mea, o le mea e pule le tagata la ua aumai e le Atua le saotoga e ai ai, a oso mai le pusi, ai le pusi. Ua outou faafofoga i ai. O le upu a le Atua, le tusi o Isaia e 66. O i latou o e aai i tufaaga o puaa ma le mea e inosia i ai le pusi ma le imoa, e fano faatasi i latou. Talofa, talofa Samoa, ua matua faafilogia le afioga a le Atua i totonu o le tatou atunuu. Ua le o toe sao se mea ua tumu i alopeiti. Oso ane i, oso ane i, e leai lava se isi mea, pau lava le mea, taofi le upu moni a le Atua. Fai mai le Atua, taofi, a ua uma ona ou faaalia atu lou toasa ia te i latou e faalematau. Tagata faalematau. Vaega 2, atiae le upu moni, ati le upu moni. I le a? Korinito e 2 mataupu e 13, fuaiupu e 8, fuaiupu e 10. Auā matou te le mafaia se mea e le tatau ma le upu moni, a o mea e tatau ma le upu moni. O lenei foi le mea ua matou tatalo atu ai, ina ia faaatoatoaina outou, e tusa ma le pule ua tuuina mai e le Atua ia te au, e atinae ai ia te outou, ae le ina ia lepetia outou. Tautala le aposetolo i lea mea. Tautino mai le aposetolo. E leai se isi feau matou te o atu e avatu i nuu ese, po o tagata o lo o i ai le fia malamalama ma fia auauna i le Atua. Matou te le avatua ni mea le tusa ai ma le finagalo o le Atua. Ae matou te avatu mea uma e tusa ma le upu moni. Aisea? Ina ia faaatoatoaina ai lo outou soifua faaleagaga ma o tatou soifua faaleagaga. E a? E atiae ai ia te outou. E atiae ai. Toe atiae ai ia faavae o le soifuaga ma le olaga e pei ona faatuina i luga o le papa o Iesu. Ia toe atiae ai le olaga fou ma le olaga matau. Le olaga e olioli i le upu moni. Fai mai lea o le aposetolo, le Ekalesia, o le taimi ua e i ai, ia atoatoa. Ia e ola ma ou ola atoatoa. Tatou te leo faaafaafa i le lagi. Tatou te leo na o se ofu e tasi pe a. Tatou te o atoa ma le ofu atoatoa o Iesu o le amiotonu o Keriso. Aisea? O le atinae Iesu i tatou o ia o lona aiga. Fai mai le Korinito muamua mataupu e 2 fuaiupu e 13 ma le 4. O ia mea foi matou te tautala atu ai i upu e aoaoina mai e le Agaga Paia, ae le o upu e aoaoina ai i le poto o tagata. O lo o faamatalaina mea faaleagaga i upu faaleagaga. Fai mai le fuaiupu lea 13, i nuu ese, e oo foi ia tatou. Mai le aposetolo o Paulo, matou te le i o e aooga mai ni Iunivesite, ma aumai se poto faalelalolagi e i matou, matou te talaina atu ai le feau mo outou. E leai, o upu na aumai e le Agaga Paia ia te i matou, ina ia matou avatu ai le feau ia te outou. Aisea? Leaga e le mafai e nisi o e le talitonu i le faaleagaga, ona i le faaletino, ona talitonu i mea faaleagaga. Aua e eseese mea. Ae fai mai le fuaiupu e 14, ae le talia e tagata faaletino o mea a le agaga o le Atua. Aisea? Aua o mea valea ia te ia, na te le mafai foi ona iloa, aua e faamasinoina faaleagaga. O se mea e sili ona matautia, ou te ofo ia te oe ma au, pe afai e te le talia. Aisea? O mea ua aumai faapitoa e le Atua e ala mai le Agaga Paia, ina ia tuu mai i totonu i ou finagalo ma o tatou loto, le auala e te ola ai ma ou ola ai. Ae fai mai a, e le talia e tagata amio faaletino. O le mea valea, o lona uiga, e te lauga atu lava i le feau a le Atua, a o se mea valea i le faalogo a le tagata faaletino. Po o le faifeau, po o ai, e faaletino lona olaga, e le lagona. Silasila foi, ua le talia le upu moni, ae fai mea manatu i ai. Aisea? O le faaletonu ona e ola i le olaga faaletino. E le fiafia i mea a le Atua, ae fiafia i mea faaletino. Fai mai le Esekelu lea o le mataupu e 13 fuaiupu e 5. Ua outou le oaa i mea ua lepetia, ua outou le atiae foi le pa mo le aiga o Isaraelu, ina ia tutū ai le aso o Ieova. Fai mai le Atua, oi Isaraelu, vaai ou perofeta. Ou perofeta e pei o alope o le vao e fetau fetuliai solo. E fai lea mea ma lea mea, ae le o le mea lena na tofia ai. E le o mea ia na valaauina ai. E i ai le mea faapitoa na avatu latou te faia, a lenei ua feoai. O a mea? Fai mai le Atua, ua outou le oaa i mea ua lepetia. Ua outou le atiae foi le pa. Ae faitau la le fuaiupu e 30 o le Esekelu lea. Fai mai le Atua, ua ou fiu e sue se tasi na te atia le pa, ua leai, ua le maua. Ua sue atu i, sue atu i, nisi e omai e ati le pa, ua leai se isi. Aisea? Leaga ua liu alope. Ua o e faaleaga le upu moni. Ua o e tausisi e fai mea le tonu e tusa o le finagalo o le Atua. Ae fai mai le Atua, ua outou le oae e ati le mea lea ua solo mo le aiga o Isaraelu. Le a lea mea ua solo? O le mea ua solo, o le mea e tu ai le fanau Isaraelu ma le mautu o le tu e faatali ai le aso e afio mai Iesu. A ua faasolofa i lalo, ua aveese, ua le mafai ona toe tu ai se isi, ua malepe. Aisea? A o le a lea mea? Silasila i le Esekelu e 22, fuaiupu e 26. Ua solia e ana faitaulaga o lau Tulafono. Ua latou faaleaga foi au mea paia. Ua latou le faailogaina mea paia ma mea e le paia. Ua latou le faailoa foi ona eseese o mea leaga ma mea e mama. Ua latou liliu ese o latou mata i ou Sapati, ma ua solia au e i latou. Le pa ua solo, le pa o le faaolataga, le pa e tu ai ma faapea atu, faauta o le matou Atua lenei, na matou faatalitali ai. O ai i latou ia? O e tausi le Tulafono a le Atua, o e tausi mea paia a le Atua, o e o usitai i le Sapati o le Atua. Auauna ai i le Atua. Le pa lea ua solo. Ua solo le pa, le Ekalesia Tutoatasi, valaauina oe le Atua. Lea ou te faalogo tau o le Ekalesia ananafi. Faafetai, Ekalesia na sau ananafi. Ae vaai po o le a le feau o i ai. Po o se feau e ola ai le tagata pe leai. E ui ina sau ananafi, ae o lo o sau ma le feau o le faaolataga. O lo o e faaaliga o le mataupu e 14. Ia outou matatau i le Atua, avatu ia te ia le viiga, ua oo mai le ituaso o le faamasinoga. Aisea? E te savali fua, fai mai le fetalaiga, fai mai le upu a Ioane, ua tu nei le matau i tafue o laau. O laau uma le fua taia ma togi i le afi. Ua solia e le faitaulaga au mea paia, o mea leaga ma mea ua le iloa faavasega. A ua liliu ese o latou loto ma latou mata i ou Sapati, ma ua soli au e latou. O le pa ua solo i lalo, ua leai o mea uma ia na i ai, o Iesu, o ia e ona le Sapati, o ia o le ulu o le galuega, o ia o le ulu o le Ekalesia, o le pa na ia faia o le Tulafono a le Atua ina ia mulimuli ai lana fanau, ua talepe mea uma. Aisea? Leaga ua faafilogia le Afioga a le Atua e Satani, le Ekalesia a le Atua, o oe ma au i le taimi nei, tatou tagata e atiae le pa. Valaauina oe le Atua ma au e le Atua, ina ia tatou atiae le pa a le Atua, ia tatou faamaoni i le Afioga a le Atua, ia tatou mulimuli i Tulafono a le Atua, ia tatou usitai i mea e fai mai ai le Tusi Paia. Aisea? Tusi Paia uma e mai le agaga o le Atua. Tutoatasi i le lalolagi atoa. Aua te mafaufau i se isi mea, a ia e mafaufau lava oe ia te oe ma lou aiga. Aua e te popole i le afio mai Iesu. Aisea? E leai se isi e taofia e afio mai ai Iesu. Ae o lo o manao le Atua ia te oe ma au, e faafefea lau sauniuniga? Faamata o e faamaoni i le Atua. Faamata o tatou faamaoni i Tulafono a le Atua. E fia nisi o tatou e le faamaoni i le Sapati o le Atua. Afai e te le o faamaoni, e manatua ua soli e oe le Atua. Le gata ina soli le Atua, ua uma ona faailoa mai le toasa o le Atua ia i latou. O ai i latou ia? O i latou o e le matatau ma e amioleaga, ina ua latou taofi le upu moni. E afua ina tatou soliina mea ia, iloa lelei lava o oe ma au. Ua le atiae le pa, a ua tatou tapuni le avanoa mo tagata uma i le lagi ma le ola e faavavau. Esoto 32, fuaiupu e 30. A e faitau la, o le a taatia le mau lea mo se taimi mulimuli lava. A lea o le a tau atu ia te oe, faitau le Esoto 32. O lo o tau mai ai le alu o Mose i luga o le mauga, 40 ao, 40 po. Ua tuai mai Mose ona omai lea o le nuu fai mai, Arona, e a pe a fai se Atua e taitaia tatou i le tatou malaga? E le i i ai ma se tala a Arona e faapea atu ai, se i toeitiiti faatalitali ai ua tai sau, leai. Fai mai Arona, o ta motusi uma mai mea la i taliga ma isu po o fea mea e i ai auro, aumai uma. O ai na ave i ai? Aumai ia Arona. O ai na faua le povi auro? O Arona. Fai mai ina ua aumai a Arona, ua tago ia ua tuu i le afi, aumai ma le tofi, fai ai le tamai povi auro. O ia lava na faia. Ona ave loa lea ua faatu mai o le povi auro. Ona vaavaai atu lea o Mose, o ia o Arona, ona valaau atu lea, Isaraelu e, o maia o le tatou Atua lenei na aumaia tatou mai Aikupito. O ai lea e valaau? O Arona. O ai Arona? O le ositaulaga a Isaraelu. Maualuga le tofi ma le tulaga sa tatau ona faalagolago i ai le nuu o Isaraelu, ae tausolomua ia te ia ona ia faia le tamai povi e ifo i ai Isaraelu. Ia, ona alu atu loa lea vaai atu ua lelei, ona avatu loa, alu atu loa lea fau ai ma le fata faitaulaga i luma o le tamai povi. Ona fai mai lea o lana tala ia Isaraelu, Isaraelu, o a taeao tatou te fai ai le tausamiga iā Ieova. Tausamiga iā Ieova. Usu atu le nuu, ua fai le tausamiga ma aai, ma pepese ma siva, ma ifo le tamai povi, a o lea na fai mai o le taulaga e fai iā Ieova, ae ifo le tamai povi. Arona, o le ata o faifeau, faitaulaga. Talofa, o oe lava le e tausolomua ona e fausia le tamai povi. Valaau le nuu e omai e ifo i ai. Tou te silafia outou, e tiga na alalaga ma pepese a o la e ifo lava le tamai povi. E faapena e leai se eseesega ma le taimi ua tatou i ai. E tiga lava na vaai atu o le tamai povi e le o se mea na faia le Atua, ae ifo ma auauna i ai, ma pepese i ai, ma aleluia i ai, amene i ai. O le a le tamai povi? E tutusa lelei lava lou ifo i le Atua i le Aso Sa ma le tamai povi. Leai se eseesega. Aisea? E le o se mea na faia le Atua le ifo i le Aso Sa, o le aso muamua o le vaiaso. Ae o le mea na fai i lima o tagata pei ona faia e Arona. E te fiu lava la e te vivii ma e aleluia, aleluia i le Atua, a o na lava e te ifo i le tamai povi, leai lava se eseesega. Pe a e alu e ifo sau tamai povi po o le a e tuu i lou fale ae ifo i ai. Tusa lelei ma lou alu i le Aso Sa, e le o se aso o le Atua. Na ifoifo lea i ai. Leaga o le mea lena lea na fai Arona i lona nuu. E faapena foi, afai o i ai nisi faifeau, ou te tautala atu au o le faifeau, o le itu o lou tama e faifeau uma lava tagata i so o se lotu. A lea ua ou fai atu, afai o fea le lotu e te faifeau ai, a o e faia pea lea amio, o le osi o taulaga i le Atua i le Aso Sa, ia e manatua oe e taitai lau ekalesia i le oti. Aisea? E leai se togi ola mo le agasala e faia ma le mautinoa, le ifo i tupua. Ae o le a le mea e tatau ona tatou faia? Ua tu nei Mose i le va o Isaraelu ma le Atua. Ona fai atu lea o Mose iā Ieova, ma na fai atu ai, Auē ua agasala le nuu nei i le agasala tele, na fai mo i latou le atua auro, o lea pe mafai ona e faamagaloina i latou i agasala, a leai, ia soloi ese au i le tusi ua e tusia. Se taitai na a lelei. Se taitai na a lelei. Ua iloa le agasala a lona nuu. Ua iloa ua toasa le Atua. Ua alu atu e tu le mea ua soloia po o le mea ua lepetia. Fai mai lana upu, le Atua e, Ieova, ua agasala le nuu le agasala tele. Pe mafai ona e faamagaloina i latou, a leai, aveese lou igoa ma le tusi ua e tusia. Tu Mose i le mea na lepetia ina ia toe atinae le pa. Ae a oe ma au? Faafofoga le mea ua faia e Iesu. Ati e Iesu le pa fou. Fai mai Iesu, o lea na tiga ai Iesu i tua o le faitotoa o le aai, ina ia faapaiaina ai e ia o le nuu i lona lava toto. Faapaiaina faapefea? Ua afio atu Iesu ua ave i tua i Kolokota, ua fasiotia ai ma saa ai le toto o Iesu, ina ia faamagaloina ma faapaiaina ai le nuu i lona toto. Ae a la tatou? Faafofoga, o le mea lea, o le mea ua uma ona fai, o le mea ua taunuu, a ua i ai le faaupuga lea, o le mea lea, e i ai se mea o lo o manaomia. O le a? Inā tatou o atu ia ia te ia i tua o le toaga lauapi, ma ia tatou onosai le upu faifai, pei o lona faifaiga. Ekalesia, o lou taimi. Ua oo le taimi a e otioti, tatou feoti feoti ona o le upu moni a le Atua. Ua oo le taimi tatou te o atu ai e tutū ma le mautinoa ma le talitonu e toe atinae le pa a oti a oti ai. Aisea? Leaga o Iesu e le i faafiti. E le i faafiti Iesu. Na onosai lava. O le onosai foi lena e manaomia ina ia tatou onosai ai. Le aiga o le Atua ma le Ekalesia i lenei itula afiafi, ua silafia e le Atua le taimi tatou te i ai. Pei ona ou fai atu, aua te popole i le aso e afio mai Iesu, a ia tatou popole ia i tatou po ua saunia i tatou pe leai. Saunia oe pe leai. A o le a sau mea o fai? Ua oo le taimi e ave ai le feau, ua oo le taimi e faatino ai mea uma, po o le a le mea e oo mai, tatou te onosai i upu faifai po o le oti e oo mai, leaga o le auala na tatou na ui ai Iesu ona o i tatou. Fai mai le le autu o le tatou lauga, matou te lē faafilogia le Afioga a le Atua. E lē faafilogia. Aisea? Leaga ua manao foi Satani ia e fai lana ia foi vaega, faafilogia, faasese ai tagata. Ae fai mai le aposetolo, matou te le faafilogia le Afioga a le Atua, na o le upu moni e avatu. Fai mai le matua autu o le tatou lauga i lenei itula afiafi, o le matua o lo o maua lea i le 2 Korinito lona mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 17. Auā o i matou nei, e le pei o le toatele o e faafilogia le Afioga a le Atua, a ua matou tautatala atu ma le loto lelei, ma le faamaoni. Aisea? E le pei matou o tagata e toatele, e le toaitiiti le au taufaasese, e le toaitiiti foi le au faafilogia o le Afioga a le Atua, e toatele. A o le taimi lenei, ia e nofo lenei po ma e mafaufau, o fea le mea e tu ai? Pe mata e mafai e tiapolo ona aveese oe mai le upu moni. Faitau, ae o le fale na e faitau lea 2 Tesalonia e 2, a o lona fuaiupu 2 ma le 3, aemaise le fuaiupu e 3. Aua ne i faasese se tasi ia te outou, auā e le oo mai lena aso, seia muai taunuu le tetea ese ma faaalia mai le tagata o le malaia, o le tagata o le agasala. Vaai le tetea ese na i te ua e alu ese ai. A o le tagata o le malaia, tagata o le agasala, ua tatou vaai atu i ai. Tulafono o le Aso Sa ua fosi ina ia faataunuuina, a o oe ma au, ia e mataala, ina ne i oleolegia i tatou e Satani, tatou te le valea i ana togafiti. Faamanuia le Atua lau faafofogaaga i lenei po, tau ina i ai lona agaga ia te oe ma au tatou uma, ina ia tatou nofo sauni i le aso e afio mai Iesu. Lo matou Tama e o i le lagi, matou te faafetai i lenei afiafi i lou agalelei, na e taitai mai ai i matou ina ia mafai ona matou faalogo i lau Afioga. Valaau lea ia te oe le Tama, ia avea le mataupu o lenei po matou te mataala i ai, ma ia matou iloa le taimi ua e lata mai. Faamanuia le Ekalesia Aoao uma i le lalolagi, aemaise si o matou taitai ma le aiga. Maua le fealofaniga ma le alofa i Ekalesia taitasi, matou te uulima faatasi ai, faatali atu mo lea faamoemoe. Tumau mai lou agalelei ma au faamanuiaga, luga ia i matou, nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.